Yağmur yağmadığı zaman onu bir gelenek yapmışlar eski adamlarımız. Onun için yağmur ekmeğini yaparız her sene böyle kurak diktiği zaman kurak. Biz şimdi burada yağmur ekmeğini nasıl ediyor? Haber veriyor konuya komşuya. Herkes birer tabak un getiriyor. Birer ilan birer tabak her neyse. Herkesin gücüne göre. Yağ getiriyor. Peynir getiriyor. Bir 7 yolun çatına bir ateş yakıyor. Atasını da gelene bir yağlıyor veriyor. Bir yağlıyor veriyor. Hayırlı uğurlu olsun. Sağ olun, hoş geldiniz. Çayımızdan da Kız ne yapayım ana gelen alıyor. onları öğretiyorlar. Pırtılın Aymet, pırtılın. Şu Durdu'nun oğlunu veren olmadı. Almadı görmedim ne bileyim ben Durdu'nun oğlu gelmedi daha. Yemedi, hiç yemedi ya. 7 yolun çatı delik. 7 yol olacak. Yine var 7 yol. O yanda var, o yanda var, o yanda var. Orada var. Hep yol var şu aşağı, şu aşağı. Yani her yoldan gelen bir ekmek alacak. 7 yolun çatı delik. Ona dedik. 7 yolun bir araya gelip de her yerden uğranan yer. Yemedi, hiç yemedi ya. Osman yedi verdiler. Apo yediniz mi? Apo. Anne. İmma. Yemeğini istesin ne yapayım oğlum? Ha burada ediyor. Gelin ilk sen yemeğe. Birimiz yolculuk yapıyor, haydim diyor. Giden şey yapar. Yağmur ekmeğinden, hava kurak gidiyor. Bir şey olur, ne olur, ne olmaz diyor. Toplandan duyan geliyor. Bir bu mahallede ediliyor, bir de şu mahallede ediliyor, bir şu yanda ediliyor, bir yerde edilmiyor bu. Bu şey yağmur doğar. Bu an bize desek yarın da şu mehle diyor. Bir günde şu mehle diyor. Bir de şu yok. Ay. Gel Yağmur yağdı yerlere, su doldurdu göllere. Ya bu arkasını neyse onu bilemiyorum. Böyle de bağırışırlardı çocuklar el çırpı Ya yağmur, teknede hamur, tallada çamur, ver Allah'ım ver, selli süllü bir yağmur, bağırışırlar çocuklar. Böyle bağırışırlar, sizin duanız kabul olur derdik biz bizim kolumuz da sizin olur deyince bebekler daha şahlanırlardı, bağırışırlardı. İçi verin kızlar. Fazla rast geliyor yağıyor, bilmiyorum ondan. Bilmiyorum çocukların şeyinden, duasından. Bilmiyorum Allah'ın vakti şartı. Çok güzel yağıyor, bazı da hiç yağmıyor. Çok yağıyor. Bir tek iki de katalıyor, bazı güneş doğuyor yeniden, bazı da yağıyor, hamuru tekneye toplayıp kaçıyor. Gelen şimdi ne diyorsunuz yağmur ekmeği inşallah iteniniz tekneniz sele gider derler herkes. Duaları bu. Duaları bu. He. Böyle derler ederek biz de işte. Konu komşu birleşir yeri. Eskiden beri var bu. Bu onların değil. De böyle kamera yoktu o zaman bir şey yoktu. Ya kameranın arası. Fotoğraf çeken bile yoktu eskiden. Şimdi herkesin elinde kamera var.